Saudara, ratusan tenda pengungsi korban gempa di Kabupaten Majene, Sulawesi Barat, porak-poranda dilanda angin kencang pada Minggu kemarin. Angin kencang terjadi dan memporak-porandakan ratusan tenda pengungsi di Kelurahan Rangas, Kabupaten Majene, Sulawesi Barat. Bahkan sejumlah tenda yang terbuat dari terpal terlepas karena kencangnya angin. Selain tenda, barang bawaan seperti pakaian, makanan, dan minuman pun basah dan rusak. Para pengungsi yang panik terpaksa berlindung ke tempat yang lebih aman, namun mereka tidak bisa menyelamatkan pakaian dan makanan yang berada di dalam tenda. Salahnya ada anak-anak pagi baik kan ada di situ baju baru iya menangis Aduh, menangis semua. iya Apa yang kita ingat, Bu? ya kita ini pergi diselamatkan ya bagaimana kita ini jadi gini tuh Jadi sudah ada gempa, sudah angin gempa, kencang, angin lagi ya hujan. iya. Sejumlah korban gempa yang menderita luka parah hingga hari ini masih mendapatkan perawatan intensif di RSUD Majene. Ada sekitar 16 warga Kecamatan Malunda yang dirawat, rata-rata korban mengalami patah tulang. Kebanyakan warga terjebak dalam rumah lantaran gempa susulan terjadi saat dini hari, saat warga terlelap hingga tidak sempat menyelamatkan diri. Menunggu gempanya tidak ada, masuk tidur di rumah. Ternyata kejadian. Tidak lama kemudian gempa tanpa ada aba-aba, langsung keras.